sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo arisa, kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan arisa. Tinak istoryaan ita kat may papan iti ikit ko ananguy uyaw ken nang tagtagibasit idi kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti agsalaysay. Simbang pagkamagaya man rin sa anak ko. Kumusta nga iti inaplayam? Ay, kasi iti sigod lat tananang. Umawag danto ka no. Ay kat urayom mamati ak adumteng tumulaang ti aldaw ang maawat ka iti trabaho anak ko. Sapay la ko mga rod nanang. Ayun gayam, nakitak niya anti Aida itay. Aya, naggapuman siguron ay di simbaan. Nalabit akas tananang. Ang amuyo, sabali ti panangkita na kanyak itay. Kaslaad da kayat na asawon ti panangkita na kanyak. Hay na, di ka payla ang nerwam keng kuana aya. Awatem lata ka din ni antim nga Aida. Talaga akas jayan ti ugali na anak ko. Wan matkit di ngumadda ngamin na idanon kanyak nanang. Anya day ta anak ko. Ibagbaga ka no ni Auntie Aida, nga iso adyak maaw-awat iti trabaho, ngamin awan ti pleasing personality. Bay amla ang kadidagita at chismis. Amamu ka anak ko. Amok no kasano ti kinagagat ken kinasaya at mo a tao. Isu abay am dagita at chismis. Tawan maitulong na keng ka. Ay, no maminsan, mapampanunot ko nanang. Huston samot nga agpaiso ti ibagbaga ni Auntie Aida. Ay saan anak ko? Di mo panunutin day ta ko nakmanan. Mamati ak adumteng tumula ang ti aldaw ang mapanagnakam kadakwada no asino ka. Kano anya ti kabailam nga aramiden. Day ta kumati kanayon alaglagi pang anak ko. Nangan ka din ni Reza bakay? Wan lakay, nanganan. Ang amaw, nadlaw ko akaslawan gaganay gayan di anak ta. Kaslaag sa sadot. Kumusta ka no aya ti inaplayan na? Kas iti sigod, umawag danto ka no lakay. Ay, kasimot di anak ta bakit? Amaw nga aramidon na mo't amin akabailan na. Tapno makasapol iti pagtrabahuan na. Ngamawan mo't latta. Ay, wan nga rod Saan laang aday ta? Ad-adamanen anasaktan ti anak ta gapo iti naidanon keng kuana nga imbagbaga kano ti kabsat ko. Ni ka di manen Aida akabagis mo, tinakdakamatem bakit? Wan, iwarwaragawag na kano nga awan pleasing personality ti anak ta. Isu asaan amaaw-awat kadagiti pag-applyan na. Na yun day di akabsat mo. Inaldaw ang mapapan di simbaan. Dinuminggo pa'y ang makimesa. Ngam kastakit din ti bagbagana. Ay, wan nga rod Ang uray no kaskasanaw, kapsat kulat ta day jay dilfain. Una, ngam di anak tamudten ti masaksaktan. Kapoy ti kastangar aramiden na. Kanyang katano kasaritam ni Aida. Ibagam ta sardengan nan di anak ta. Bayam, tagagaraak to ni Aida iji balay da, lakay. Anya nga hindi ko na mga ibagam kanyak, friend. Ay won, naimbaglaangan ta impalagip mo. Gistay ko matan nalipatan. Sigun ngamin iti kasinsin ko, ada ka no opening ti may sa factory ije Taiwan, kat agsapsapol da iti trabahador. Taiwan ko nam, friend. Wen friend, ada ngamin kasinsin ko ijay. Dakkel ka no ti sweldo ijay. Saan lang aday ta?
Sa bali pa'y tibayad no ag overtime ka. Kaya't mo asawan, ag-apply ta kas factory worker ijay Taiwan, kas ta ka di, friend. Katun idi imbaga ti kasinsin ko, si kaadagos ti napanunot ko. Anya nga tano padasan ta. Total, agpada tamat nga agsapsapol iti trabaho. Adun at trabaho ti inaplayan ta, ngam aging ga ita saan ta pa'y anaawat. Ay, wan nga rod No kayat mo, agiddan tan nga ag-apply, iti kasta adda kaduap. Ay, kasladyak kabailan ang panawan dagiti dadakkel ko, friend. Adda akon dita, friend. Ang mamati ak amaawatan da ka. Kan maysa, para matlaang mat iti pagsayaatan ti pamilyayo no bilang ta mapagasatan ta amapan ijay Taiwan. Kang runaan iti amin, para iti masakbayam, friend. Bayam ta panunutek pa'y anaimbag tinaibagam, friend. Naimbag ngal daw mo, marinina. Si kamot gaya, Mari Aida. Nagapu ka di manan, ija simbaan. Uwan maray, napatag ngamin kanyak ti dinumingo apan nakimisa. Ay un gayam, nadamag mo ka din ti may papan iti ka anak ka. Nirisa ka day, tidakda ka mata, Maray. Uwan maray, Apay ni Risa? adda ka numot plano na nga ag-apply ijay Taiwan. Aya. Ay kat nasaya at mo't ano kasta, Maray. Diyak manam mo iti da ija Arisa. Kano din to pa'y maaawat iti trabaho dito Pilipinas. Ijay tulaki din Taiwan. Ay kat anya nga iti amu tayo, Maray. Amangan mo't no ijay tayan tigasat, jay ka anakam. Ay namaray, di tay maangamin mailibak ti kinapudno ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Mari Aida. Ti kinapudno nga awan pleasing personality na day Arisa. Iso nga awan mangayat amangawat kan kwanay ti trabaho. Ay unay kan, Maray. Nalabas kamat nga agsaaw iti kaanakam. Ay, ibagbagak lang ti pudno maray. Sayang lang ti kwarta nga aramaten na nga ag-apply. Ang mga nukalpasan nga aggastos iti dakal, kat saan tumula ang amaawat iti trabaho. Kaasimat! Ha? Amangan kit di pa'y no agawid amasikog no bilang laang. Ay na, Maray. Narigat ti agsasao iti patapos ako nada. No siyakla ang amaysa, awan ti maibagak kanirisa. Ngamen, malaksid ang nagagat, nasingput pa'y. Diyak kamukan ka, Mare. Basta siya, ibagbagak laang mo ti makitkitak a kinapudnaw. Awan pleasing personality ni Risa. Iso asaan ang maaawat iti pag-applyan na trabaho. Dayta ti kinapudno at itay mailibak, marinena. Sigurado ka din, iti dayta pangadag mo, Risa, anak ka. Wan tatang, Ay, anya nga tano dito'y kalaangan nga agsapol iti pagtrabaho anak ko. nanang amuyo mat, adon ti inaplayak. Ang aging gaita, sa anak pa'y laang anaawat. Ay, Risha anak. Numabalbalin, di mi kayat amaya dayo ka kada kami, anak ko. Uray siyak mat atatang. Angam kayat ko mat apadasan ti agabroad. Anya nga iti amu tayo. Amangan mat no adda na pintas agasat nga agur-uray kanyak ijay. Kayat ko apaniknakan nga uray kaskasano, adda mat maragpat ko iti biyag. Ay kat sika ang ngarod anak. No talaga aday tati kayat mo, ay awan maaramidan bay. Basta gananad ka kumakanayon ijay, wag. Wan tatang, Mariknak at talaga aporsigido kang agabrod anak ko. Kat kas iti kanayon nga ibagami kang ka, di mo kumaliwayan ti kumararakin ni Apo Diyos, wan. Husto ti kinunan ni nanang mo, anak ko. Kang runani ti amin, nagsingsingput ka ijay. Tanay, adayo ka kada kami. Saan da ka basta matulungan no bilang laang. wan tatang, nanang, ikarik, jak to agaramid iti pakaibabainan ti pamilya tayo.
Marinena! Marinena! Yahaw! Gumatangak man, Maray! Nay, si kamot gaya, Mari Aida. Anya tigatangam. Ikanak man iti soft drinks, Maray. Tay 1.5. Ay, mabiit laang, tamangalaak, Mare. Adto'y tigat-gatangam a soft drinks. Agyamanak, Maray. Dandanimot gaya man ag-flight ni Risa akaanak ka, Mare. Wan ka nung nga ron, Maray. Agam, awan latam mo kun, Maray. Kas itin ako nakidain. Dento pa'y maawat dito. Ijay tulaki din Taiwan. Pulaos! Ha? Ay na, agsaysayang dalang iti kwarta ko na lang arutin, Maray. Puutom to'y ko na. Awan to, ti mangawat kan kwa na. Ngayon, saan mo't anapintas tilangan na? Ay na, saan kumamot akasta at ipanagsasaom iti kaanak ka, Maray? Saan anasaya at ti kasta? Man nakimisa ka pa'y matngarawd. Ha? Ay, ikwa. Ay, at least, makimismisa. Saan akas ka dagiti daduma dita? Adida amo ti agdayaw iti apo. Oray maminsan lang kumamag. Di da pa'y amo ti sumrak iti simbahan. Uray sagpaminsanak asumrak iti simbaan, taamok mat ti agkararag abukbukod ko. Kang runaan iti amen, sa anak nga agsasaaw iti dakas, wenno maikontra iti padak a tao. Saan akas kadag iti daduma dita, aman nakimisang agpaysaw, ngam saan mat gayam anasayaat ti panunot da. Ha! Suron kon! Ha? Ala, agawid kakit din. Di naktaktakan, taadupay ti aramida. Ay, di kagdanag. Tauray di nakpagawidon. Talaga nga agawid akaw. Saan amasapon apapanawon na? Tatalagamot nga agawid ak. Ha? Di ta ka man langan. Awan pa'y serbimot akasarsarita. Pudno gayam tinaidanon kanya. Pudno gayam nga itis-tismis nakti mismo nga ikit ko. Idi na mo, diyak mamati. Ti amo, panang dadaala ang tinaidanon kanya. Ngam siya ko na mismo tinakangag kadagiti bagbagana. Nagsakit. Ngam sa anak nga agpabak. Aramidak dagijay nga inspirasyon. Tapno agpursige iti biyag. Aga bruta, kat igaad ko tiyang trabaho. Dumtang to ti aldaw nga ang subliak. Kat ipakita kan panak nakakanagbidot ka kadagiti bagbagam may papan kanyak, Auntie Aida. Naimbaglaang nga the day of taan niya. Ure kas-kasano, adamat oras ta amang pasyar kadagiti tourist spot dito'y Taiwan. Makabannog mo ti kanayon at trabaho. Wan nga rod, friend. At least, makapasyar-pasyar tamat. Naimbaglaang apangikat iti homesick. Naku namon, friend. Excuse me. Can you help me? Ha? Yes, sir. What can we help you? I'm trying to find this place, but I think I'm lost. Mapupukaw samot, friend. Wan nga rod, friend. This place is just near here. You just have to walk straight and turn left. Oh, really? Oh, thank you so much. You're welcome, sir. By the way, I'm Scott. I'm from America. Oh, I see. I'm Risa, and this is my friend, Eden. Hello! Nice to meet you both. Are you guys tourists too? No, we are working here. Oh, that's nice. Maybe I can treat you both to coffee shop as a thank you for helping me. Oy, friend, ilibre na takano iti kape. Uwan ko namon Sure, sir.
Hello, Scott. Hello, Riza. Did I wake you up? No, it's okay. I'm just resting after work. Oh, you must be tired. A little, but I'm happy. Why? Because you called me again. Oh, Riza, can I tell you something? Yes. What it is? You know, ever since the day we met, I can't stop thinking about you. Really? Yeah, you're kind, simple, and very different from the people I usually meet. Thank you, Scott. I think, no. I know that I've fallen for you. What? I want to know you more, Riza. I want to know everything about you. Your dreams, your family, your life. Talaga? Yes, I want to meet your parents. I want to ask their blessing. Huh? And if everything goes well, I want us to get married there, in your country. Are you sure, Scott? Yes, because I love you. Scott! Amom, friend, nagasat ka talaga kini Scott. Pag ko naamot, friend. Madlaw ngamin anasingpet, na in love sameten at talaga kan kadayji akano, friend. Un nga rod, friend. Sapay la ko mga rod, ta ison ti lalaki nga ited ti apo nga agbalin akatakunay na ko ititong palpiyag. Sigurado daytan, friend. Ay na, nakapimpintas ka iti suot mo agawon anak ko. Agyaman nak nanang. You know, Scott, you are very welcome to our family. Thank you, Teteng. I promise. I will take care, Riza, no matter. Thank you, Scott. You're always welcome, Nanang. Riza, honey, thank you for believing in me and in us. I promise to love you and take care of you forever. Thank you so much, Scott. I love you. I love you too, Riza. Ay, maragsagan kami para kang kanak ko. Mumi kami, no kasano ti kinasaya at kinagagat mo nga anak. Kang runaan di siya amin. Mumi, no niya nagiti nagdalanam. Kano kasano mga inlaban ti bagay, Risa anak ko. Nakita mo siguro, no kasano ti nagbaliwan ti biyag ti anak ko, kabagays. Adan balay da, adalugan da, kan ada pa yung negosyo da. Awa mo siguro maibagam iti anak ko. Saan mo siguro nga uyawan kan tagibasitan? Wan, ngam, imasenso lang mo't gaputan na ki asawa iti Amerikano. Saan mo't nga imasenso, gapo iti bukod na panagsalukag. No saan aga po kinis ka? Saan mo't nga umasenso ti biyagyo, kabagays? Ay na, di ka agsao iti kasta. Tadi mo ammo no anya tinagdalanan ti anak ko. Sakbay anaragpat na ti kastoy aklase ti panagbiag ay da. Agkabsat ta, kaanakam ni Risa. Isu apa nga asem, ta husto kumamutan.
Sarde nga mo ti anak ko kabagays. Oray anya pa'y ti aramidon ti anak mo. Saan latta ama ilibak ti kinapudno, ama rigrigat kayo. Kat no saan aga po kiniskat, saan kayo ngay masinsaw? Ay, jak amaw no anya launay ti gurguraem kada kamay. Awam mati madi nga inaramid miking ka. Wano, aging gaita kat di mo pa'y laang maaklawn. Asyak ti inaram kan inkalay siya ni Dilfen. Saan kat asika? Ay, kwa! Ay, di mo man iramraman tinapalabas si ka, Christina. Tapno amom, nabayagan anak ka move on na kanya. No kasta nga raw, sarde nga mon ti anak kaw. Hustaw ti pananguy uyaw kan panang tagtagibasit mo kang kuana. Nga main, awan mo't mading aramiden na kang ka. No di ka pailang agsardang, talaga asyakon ti makalaban mau. Day ta titandaan am ayda. Ha? Uray anya pa'y ti aramidak, adda ket adalat ta ibaga ti ikit ko. Naumaak metten, iso nga agul uli makaklattan. Jakon tinutupan pa'y, ngamin amok asaan metlaeng nga agpaabak ti ikit ko. Naistorya metlaeng ti inak akursunada kanunian ti Aida idi ni tatang ko. Ngem gapo tanobya idi ni tatang ni nanang, isuda ti nagasawa. Talaga siguro akastoy ti biyag. Adulat ta dagiti banag asaan tayo ama kontrol. Tinapatag ita kanya ket ti pamilyak. Amok iti bagik nga amin nga aramida ket pagsayaatan ti pamilyak. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Risa. Ken ka pagayam, Risa. Itultuloy mo latta ti agbalin anapakumbaba. Itultuloy mo ti agbalin anasayaat a tao. Ituloy mo ti agsalukag ken agtalag ka iti kabaalam. Di mo ipalubos a dadaelan ti chismis wenno negatibo nga opinyon ti panagbaligim. Kang runaan iti amin, ikam iti patag wenno importansya ti relasyon mo iti asawam kasta metten kadagiti naganak mo. Aramatem nga armas mo dagiti sayang gusang amang mangeg mo kas inspirasyon para iti napinpintas a masakbayam. Alakastan pagayam, Risa, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag